Iga, ng'a ekerengererio giaikire engaki yaye monto onde taiyo oragetange. Igo obomo bw'abanyaribari, monto onde taiyo ogochia kobotanga. Egento egetang'ani totagete totware obomo, naende gegoika 2027 abanyaribari totebe ng'aki onye nobochumbe ng'aki togosoa, obogabana ng'aki togosoa, nimaete ng'a bono mware abagaka abange bateba ng'aki omomissionary Kevin Nyamari noisaine koba obogabana. Na rero ntwabwate emeeting ya abanyaribari, twatagete ko- ko- ko make sure ng'a abanyaribari twairanirie erieta riria riaito riarenge igoro, ase okoigwana. gochia gokora ebinto amo na kong'usera amo. Twatebanire ng'a tiga toseke abarai baria baito bare ase ebirogo, at the same time twebange gochia bosio abwo ne chikura chiaito buna chire chinyinge, tochibange ekero togochi togochirwa twachikorera egasi engiya, erinde twanyora naintwe eshare yaito ase ecounty na eshare yaito ase national government. Twatebaniri torigererie amang'ana eculture yaito, twanyoire ekenyomba togoteba ng'a ekenyomba ne egiaito, na kera omonto nabwate enyomba yaye. Na kera abanto ngocha bare amo, naende togochakera korwa efamiri. Onye tokorenta abanto bao b'efamiri amo, enchera teiyo moranyare koba nonya noborai bokonyara koba. Igo goika abanto bachakera korwa efamiri, basuka gocha ekenyoro, basuka bakaba aba. Igo naintwe buna twarenge buna abanyaribari, naende igo twarenge buya twebangere intwe buna enyomba, because abanto bebangete, ebagosikwa. Nonya na ebuku ngoteba ere ng'a abanto, ba bagocha amo bakorete ki? Baigwanaine. Konya twasambaratikire goika torigie enchera. Chi'ogokwanera amang'ana aito. Bono ebi oyogokwana ng'a obi nebinyomba, oyo nomonto otamaeti egento agokwana, oyio nomonto nere nabwate enyomba yaye ase akogenda gokora ki? Okwana. Ase ase. Abanyari barimo base gwatananwa, baria mware korigereria emete ya nkao, mwaroche ng'a abande bachakire konyegerigwa, na abande mbache baebwe, omanyete Yudasi iga aetwe chibesa. Abanyari bari iga iga, abande bago-speculate Buna abanyagi baria bachire amo korwania eserikari. Eserikari mokorwania? Ekero omonyagi baria agocha amo neserikari akorwania, nkobasaba iga. Inde chia isiko nigo chigoteba ng'a omonyaribari omuya noyo okwete, bono omonyaribari omuya otigaire moyo are. Ntori moyo? Oyo oteneine iga iga. Tari beiro ria mosacha onde. Inche bweka nache aiga iga, buna abanto baminto batagete, yaani banyebange. Naigwete abanto baminto? Achakire amo netimu eria yao yonsi. This is where we should be headed buna omonyaribari. Omonyaribari iga asikire korwa kare. Ekero Nyasae omogaka are gotenena okwana egetii eke, mpaka rimo rirorio takwanete mpaka Ruto agatama. Agateba ng'a oyo, oyo, oyio omogaka Nyasae okwanete, mpaka bagatama. Egento natagete goteba neke, abagaka baisaransire, bakwanire, palipo na wazee hapaharibiki jambo.